Gravando música do Fabinho Guitar Play Now, pelo amor de Deus. 1, 2, 3, 4.